ya Rabbi. Allahu Rabbi batu kita Nabi Muhammad pangulu kita hai sahabat tolana sudaru assalamualaikum kasidah jamuan Ainan mula-mula kami sambahkan ini jomama atau si pangkala. Oh nanti lama undang kini jamuan joko nanjau suri denayangkan Joko nanti pinalika purekan sekarang nanti di ini jamuan. panen raso baparanti ana palla raso bapane nuangan joko nanawi ya dibarikan Joko nalita dari makan antara ada salero dari makan antara ada telingo anda menangakan buah naranun beraso di makan. ay borone jinna na baraso di tangan na baraso di bibi sita pinyo jawa Joko de kami salah undangan kanda biasa kami berikan. oh minta biasone kami pelakukan Joko nalai bapantang tersembunyi Joko naninda bapantang dibari Sabab begitu katunyo kami dari nentu dua kata tinggi anta talinte tabalakani Rela jemaah kami dibari sebuah lagi permohonan kami sidang pebakanda tabuna mani kota putih barau nenado de kami jangan menjadi upeja puji Napakanda lama sarato joroti cuma nanado di pihak kami sama tu onde-onde juga dudi. oh sabuanyo lagi kasih dan rape lo kasih penonton rape barape Jodoh kadang kete nanatan dari jauh nanatan dari dake. Ola mari pun mananan kainyo tampe anak manangakan cerita silawa de silawa Silawadulang apa ini tampe antaro kami dan barampe pana Arjuna jalan kisau kala samodape ko silawa lang kisaw la malasangi lagu tado buat tadape suaro la kaparao babuni beli lai lai dicubo lama dange-dange beda mam salimolo bangidol atas umbe onaja lagi upiao ina jangan dosa na cacine yo dari kami aduh iyo dari nanti lagi saya kurang bari inamo Oleh matulah kami sambung Allah dekana dosa abamnya lagi liran laila tibo apulo Oleh panala de Arjuna namulo panara atamo sadalum lainyo kami kamangambang itu purito Itarala dielai daolo ay maafedin ipinto hadirin lajo hadirat Laka pinonton ba asamo de alura lainyo aya alay sarato abundo ka bapa wali nadari namulo panara atamo ay kakadul lawali joro seorang coba aduh ini elai jo mama
panguludan Arajo Mereka alim jo ulama Allah rasain Igamu Secara dialahi jopan Iyo de lagi candok Okiyo Mereka padu pemuda Allah generasi Imodo Ika padu adalah panitia Ela de paralatan Anakku Aika padu pengurus masjid Allah kamita Alupo Eka padu kawan-kawan Syaratun nentu Otola de padu ketua pemuda Lai kamita Alupo Otala Bielai kapadu Lai datu apa Adogo Relai walau nandari ganti Walau dari Ipayo walau dari laino kapua walau gunung Arajo walau dari Lagunung bosu lamanya le Epulo esaratur lagundo kandua najo Jopeka Akanyo Alay nyobana ala dekareta Antito ikanela denyo kami Hindi sa moto kang ito Urito Padu Lapan na Arjuna Urang bari Inamo Sabun adalah salam dari kami Aduh Odena dio dari Iyo delang kisah Alay urang bari Ilay banamu Ori logo Ganti siria pina di dalam curan no dari longo Allah lagi maka ulun tu Enamulo para kamu Alaikum salam bilangan kadu La selamat lainyo datang La selamat lainyo tibo la selamat la ketemu la kadoman la melakini naku Bidoro pincuran tujuh lain nagari gunung rajo la date lari joban la debata tabelari kanemuku Nanjo kalau la silawa orang alena sinya jo Guna la kurang hiyo buat tidak ado ode orang nada nyoa mila dan kami hai timbago Kaki elo lai damakan lana di malam sekarang Karano nyodewata to Iyo talua na kami nada nyoto bola de lai abala sajama Sementara rekan kami maroko agak sabata Eko adola de buah nyola de lai itu bola de la kimba Lai tiadom mande modo iyo dan jumba Koko nasi la masa Iyo badia di sambil
Itu ikan lada fi'lan di dalam lada barana. Nalla buliya yo paru nalla kanna. Tolai balasana hati tolai baban linya pulla. Dalam kadir malah disakian kami maju. Ini tidak lang ngaji adalah kami ala katu. Laitan nolak pengajian yo pentiang dikito. Jangan sekali maduri jalan agamu. Dari pola pengajian dari kantinan badu. Dari lagi saura bari ladabanamu. Wahai saudara adalah kecil ada jogada. Olah kita laka dunia ibadah oh kamal dari uang tadi labau pula. Cila ko malam ya kiro diri anor ladi sangko dala Tuhan lade kurabi lincir ladi situ lade lesan sain diri ladi malah tinggal ladi dunia lade nyo ini era suka banai yo di sama laba kini lo la paham desa panjang danyo kaji laisa kamisli dalam norabi indah misal delaki dan ada basisi laisa kamisli yo itu bola bandi itu bola paham debaraan yang ada nyawani yang kandi tapi tarik yo sampar no sari yo Tuhan Allah kayo adalah tidak ada terbandi. Indalai bani salayo, indalai bajudu. Nilai dalil yang kuat dalam kuanku, janganlah itu ragu-ragu di tubuh tinggal dinyawakan pahit. Oh dalilun, oh kakang pebaranti, oh kakang pelada bapegang, lai menyerahkan diri, lai menyerahi kanun tuang kepada ilahi, kan dipati are akan dibuang mati, akan dipakai hidup, akan ditumpang mati. Wahai saudara, cari dokan doang, memaham alimu, lai janganlah tangguh. Dari mulut iono awal, oh sampai lai ke wujud. Saumpamu nada mengaruh, lai sahabis hanya garuang. Di angin bertiup, di ombak basah buang, kepada Allah diserahkan untuk selamat badan, pulang ke kampung akhirat, gelai budi balau. Iyo paham nasi hari, ladi sano hanya laso. Lain iyo tergambe, de bukti lai do gunung. Wahai sahabat, ditolak saudara, pandang ke Tuhan, awal badanku, laisa kamislihi, pikir pandangnya, dia kalah kau tinggi, lai jatuh tak timpung. Terlampaui dalam, udah dilabih naso. Tema buang hanya kulit, dela bijo pun binaso. Lai mama alemu, joko kapalam, pandang ke Tuhan, jadi marawang, tak kulincir di situ. Itulah malam, wahai
lai sudaro ditolan sama nang jobana lai jopandang maripat lai hanyang jarani belai mako nyolanya begitu nyomako onde ola lai delai asa sahada kalau ionya tito kama maka tarika iyo leranda iyo jo tinggi lai dalam jodang te pandang ke Tuhan lai supayo na tapi dipandang yo wujud lai alemu la tapi dipandang alemu belai ola belai alana tozai iyo dipandang iyo lenyozan la nyato nyosifat pandang ionya sifat oleh rasi ladape dipandang orasi belanya to Muhammad tarika sarugo lai salapan nyopan kadeko indah lah begitu onde ona la lai tarika dipahai padionya gitu oleh jadi lakaran iyo sangisal iyo perahu di dalam lautan yang bukannya angin Nelai jadi lakaran Nelai wahai saudaro Nelai cara dia jo pandai musiknya larapo Nelai olalai Nelai dunia dipakai akhirat tuh Nelai mako ladenya sampai belajar tarikat Nelai jangan lalai Nelai salamu umur iyo jangan nalapasai dalil do tando iyo hadda nalain Nelai syariat Nelai tarikat oh indah bacarai Nelai nyatukan lada alamat hai akan dihewai Nelai jangan nalati do samisal bangkalai Nelai ko indah mau hati oh indah akan sampai akhir ketalano Nelai ramu Nelai dan racai karena rako jud tarajun lamela bangkai wahai sahabat lagi tolan lade saudaro so akan dia lai sakian nanti baju Lai sakian lamela dulu di kami bado Delai dari nalai kisau dalam bakarajo Allah yo desa kami Oh sora kami mangambang ila curito dari panai yo lade arjuna nana mulo para tamu menjadi si kokola nasi pangkat dosa napi curang itu aku sebagai yo dena lai tua dari rumah yo bakato ayuran itu oleh nalai dari dalam kisah yo bilang akan tadu oleh nalai itulah kamahibu sana ay pado saat nanto Aja pilih yola melada tasugiro de andana melatibu hari laba kamala de dolari laba tambayu ay malam juo Bau anak bau nada minatu bau ne kalau naik de mertu Baula picinan banyak dati go karanjang kamaringan ko Ode minanu tuala pembangunan masih dinda kitola de nyonaku marilah kita berlomba-lomba Ujune jalan naik kasarogo supaya akan jadi amal Ode nandi dalam de nyodado Insya Allah Tuhan kamambali bali perio aide bagando Dia dari nada nyodo ya sampai akhirat
ide isuenyo. Itu sebagai yoda himbauan dari kami nan madu. Katonde katolamu kadima. Ditompangkan kapadorekan kita. Inilah jadi nanda ulu. Dari kami nan madu. Karena silawan tiduran aku juga pendek edenyo sajo. Aku tak yoda lai pendek pade itu saya orang di siku. Lai orang ladi siko panatika bidang agamo. Aku lagi larinya gitu lai mencari dana pulau. Mencari nyodana. Lai banyaknya. Kami otwe lape mangunan masjid nana baki kedu. Marilah balong-balong iyo gitu saat nanko. Iyo gadang lejo kete. Lai tu lai jo moto. Lagi tu bana di malam na konan nendel kandanan tu di bari pulo penambah iman di dalam dado. Pada pasir minari konamo nyo nende kepantur surajo bungu agamo. Iko irama pengajaran kita. Lagi ni dunia isu akhir nende samo dipakai kado-donyo. Samo dipakai kado-donyo. Hai kanane lo pasalani nende Natarang jalan lai kasarogo. natara jalan lai kasarugo. Oh si tujue pa abandanyo dalam nende Lai batambu lai pinang modonyo. Pakambo pinang modonyo. salah dunia dipaturkan. Linda salamai iswa harinyo. Linda salamai iswa harinyo. Kalau lah pandai membala pulu Di dalam bulu werotan laduri. Di dalam bulu werotan baduri. pandailah pandai hai mengaji tubuh nende di dalam tubuh insanlah diri. Di dalam tubuh insan mandiri. Tanah nasi uwo lala do nende tunggu sabanta boleh nama sa. Tunggu sabanta boleh nama sa. Malah tajiran kue kadado. Boleh salamai lahi dui awal. Boleh salamai ohi dui awal. Masalah padi di tengah sawah. Dimakan pipi seborang bondo. Dimakan Pipi si kurang bondo. indah bakuli pada jangan pada nende hanya kulima sama tomato. Hanya buli sama tomato. Dari rumbai kapaian mana nende jalan tarantang lati 3 kilo. Jalan tarantang lati 3 kilo. Kalau lah pandai mencari Tuhan. Alun dikato ala taraso. Alun diresi ala basu. Raki-raki anak rambayan. Baraki-raki kakurai taji. Raki-raki kakurai tadi. Iyo masaki o taga sembayang nende ko indah suci mului jo hati. Ko indah Suci mulut hati. batang batuang jo batang talang samuh bami yang kadunyo. Lapung kue pungguang de sumbayang. Iyo pak musaji bamaliang jo.
Saya bukan menanya, kami berikan kepada doakan dari kami terima kasih kau sampai bapak yang kita dapat untuk